Koṃṃool bwe kwō pād ilo atimij. Jemaroñ kōṃṃan eṃṃanḷọk jān joñan in. Eḷap aō tōmak. Anij ej jijet ilo throne eo an. Im reitok lale ruo doon. Jenaaj leḷọk juon nōbar eṃṃan. Anij enaaj wanlaḷtak im pād ilo an ṃwiin im kōjeraaṃṃan aolep. Jej jañin lo juon jeraaṃṃan eo eṃṃanḷọk jān jeraaṃṃan kein jej loi kiiō ilo iien kabuñ in. Jen baj kōṃṃan ṃōk bwe jen loe. Anij epojak, ej bōk kōj. Anij eban kōṃṃane juon men. Ṃae iien jenaaj kōṃṃane ñan aiboojoj eo an. Jemaroñ kōṃṃane, kōṃṃane. Eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie im eb ñe kwōkōṇaan eb. Laṃōj ñe kwōkōṇaan, kajutak peiṃ im kwaḷọk aṃ iọkwe Anij ilo aṃ nōbar. Jejjab nōbar bar juon. Koṃij jab nōbar āinwōt aō ba nōbar. Koṃij nōbar Anij eo jej nōbar rainin. Bar juon chorus. Amen. Hallelujah. kabbokbok. Hallelujah. Edein kọrọj. Juon kọrọj im koṃ naaj jijet. Eṃṃan ad pād ijin. Āinwōt ej pād iṃaan mejān Anij. Eḷap an eṃṃan ad mour. Jeṃōṇōṇō. Jān ad pād ilo kapijuknen ko ad, jabdewōt jikin elōñ men in kōṃṃan bwe jen pressure aolep iien. Ñe jej pād iṃaan mejān Anij, ej itok lañlōñ eo an Anij, ṃōṇōṇō eo jān e. Im ej pād ilo mour ko ad im jeṃōṇōṇō. Koṃṃool Anij. Koṃṃool Anij bwe iṃōṇōṇō. My Lord. Jete ej ṃōṇōṇō? Āinwōt edik ami ṃōṇōṇō. Ñe jen kōrā, jete ej ṃōṇōṇō? Amen. Jete ej ṃōṇōṇō? Praise it. Anij ej pād ippād, jej ṃōṇōṇō. Ejjeḷọk inepata. Juon bar kọrọj. Jenaaj itok an men in aemān. kabbokbok, koṃ maroñ jouj im jijet. Ilo ami jijet, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōk aikuj ko ad. Im Anij ke, elōñ iien jej ba, aeo, Anij ejeḷā aolep aikuj ko aō. Im eṃool, men in ejjab kiab. Kwōjeḷā elōñ iien Anij ekōṇaan bwe en jeḷā ta ko jej ba, jen ba kōn lọñiid. Bwe elōñ iien Anij ekōṇaan lukkuun kōṇaan bwe jen kwaḷọk kōjjan lọñiid kōn kajjitōk ko ad āinwōt juon jemed. Ṃool ke aolep iien ejjab jaje bwe ejeḷā. Ñe jenaaj kwaḷọk aikuj ko ad ñan e ke ilo ainikien im kwaḷọk ad kōṇaan, enaaj letok ñan kōj. Āinwōt ro jemed. Ñe jej jab kwaḷọk aikuj kaṇ ad ñan er, reban jeḷā. Ak ñe jej kwaḷọk er, rejeḷā. Ijoke Anij ejeḷā aolep men. Ekōṇaan bwe jen ba. Im ikōṇaan bwe jen jar kōn Kūrijṃōj in. Aolep kọkkuṇaṇa ko kuṇaad. Eṃṃakūt ko ad ilo ad practice al ko, ikkure ko. Jen jar bwe Irooj en lukkuun jipañ kōj. Letok itok limo kab kōṇaan eḷap ilo būruod. Bwe jen lukkuun kaiboojoj raan in Kūrijṃōj āinwōt raan in ḷotak an Jisōs Nejin Anij. Ebar wōr ke kajjitōk? Kajjitōk im inaaj lewōj kappukot im koṃ naaj loe. Kaḷḷaḷḷaḷ im inaaj kōpeḷḷọk ñan koṃ. Bwe jabdewōt ej kajjitōk enaaj bōke. Im eo ej kappukot enaaj loe. Jenaaj keememej kajjitōk in an tikōn in, kajjitōk kein. Ebar wōr ke juon? Wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk aikuj ko ami. Jar kōn ro rej nañinmej. Jete ewōr nañinmej ippān ilowaan ṃwiin, emaroñ ke jouj im kajutak pein? Wōnṃaanḷọk wōt, ebar wōr ke kajjitōk? Ejjeḷọk. Ikōṇaan bwe jen jiṃor jillọk ippān doon im jar. Inaaj kajjitōk ippān Tikōn Jason bwe en jouj im debwilọk kōn aolep kajjitōk kein ad. Jar ilo būruōṃ ijo kwōj jijet ie kōn aikuj eo aṃ. Tikōn in enaaj jouj im bōk aolep kajjitōk kein ad. Debwilọk kake iṃaan tūroon in jouj an Anij. Ṃool Irooj. Jen jar. Bar juon alen iṃaan mejaṃ Anij ḷapḷap Jememwōj ilañ. Eutiej im kwōjarjar etetal. Ejjeḷọk bar juon Anij ijellọkūṃ eo ej letok ñan kōm mour barāinwōt ṃōṇōṇō. Kōmij itok ñan part eo eaorōk ilo mour in. Aolepen aikuj ko rej pād ilo mour ko am. Anij, kwōjeḷā būruōm kab ḷōmṇak ko am. Kwōlukkuun jeḷā ke kōmij ri-aikuj iien otemjej. Kōnke kōmij itok jān jikin ko me rettoḷọk im ebwe an lōñ kajjitōk ilo būruōm. Im elōñ kajjitōk ko rekar waḷọk āinwōt nañinmej, ej juon men eo me ej jelōt mour ko am iien otemjej. Ej kōṃṃan bwe kōmin ṃōjṇọ im kōṃṃan bwe kōmin jab itok ñan iien ko me raorōk. Kōnke ej itok wōt tepil bwe en kaṃōjṇọ kōm, ak Anij kwōj make ba ilo naan ko aṃ bwe ejjeḷọk men in epen ñan eok. Ilo iien eo kōmij kūr ñan eok, kwōj letok ñan kōm kajoor ilo ānbwin. Barāinwōt kajjitōk ko rekar barāinwōt waḷọk. Ro nukummem im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, baaṃle ko aṃ wōj kajjojo im ro jeraṃ im ṃōttaṃ. Barāinwōt jar kōn iọkwe im mour in ettā iṃaan mejaṃ. Anij, ij lelōñ wōj aolep kajjitōk kein. Eḷaptata ṃakūtkūt ko am ṃōttan juon wōt wiik im ejelōt iien in. Kōmij jab jeḷā ta eo kōm maroñ in kōṃṃane. Men eo dein kōmij kūr ñan eok im lukkuun akweḷap im kajjitōk ippaṃ. Kōnke kwōj juon Anij eo ekajoor im ekabwilōñlōñ. Hallelujah. Jān Jenesis ñan Revelation ke ej kwaḷọk aolep men in bwilōñ kein kwaar kwaḷọk ñan ri kanaan ro aṃ. Anij, ña ij tōmak eok im ij lōke bwe kwōnaaj bar kwaḷọk ñan kōm. Mekarta ñe kōm armej kanniōk im bōtōktōk im ejjeḷọk kajoor ilo kōm. Ak kōmij kūr ñan eok im akweḷap ñan eok ilo etan etaṃ Jisōs kōn aolepen aikuj kein am ilo būruōm, ko rekar jab kwaḷọk im ko rej pād ilo būruōm. Eḷaptata aikuj kein an eklejia in. Jouj im kake aikuj kein am, Irooj. Barāinwōt jar kōn armej rein raar kobatok im eo ej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ṃool Jisōs. Eḷaptata naan eo aṃ ekwōjarjar eo enaaj bōk jikin men otemjej ilo mour ko am im bōkḷọk aolep ta eo ej lukwōj kōm im ta eo ej kapin kōm kōn kajoor in etaṃ Jisōs. Bar juon alen ij jar im kajjitōk ippaṃ im akweḷap kōn aolep kajjitōk kein rej pād ippaṃ bwe kwe eo kwōn jouj im kake ñan kōm. Ilo etaṃ Jisōs ij jar im ba koṃṃool. Amen. Amen. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ilo ad itok ñan men in leḷọk ko ad, ikōṇaan kajjitōk ippād bwe jen al ippān doon ilo bukwōn ṇe ad ilo 241 al. Inaaj kajjitōk ippān Deacon Mike bwe en jouj im jino al in. 241. Ilo ad pojak ñan aini men in leḷọk ko ad. Hallelujah. Kōn jouj an Anij letok Irooj Jisōs Kōrla. jen leḷọk eḷap kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Enaaj kajjitōk ippān ro raar pojak ñan jaba, bōk jaba. Bwe ren jouj im bōk jaba. Jen jar. Bar juon alen, Anij Jemem ilañ, koṃṃool. Ṃool kōn aolep men in leḷọk kein. Ro rej likūt im ro rej jab maroñ. Kwōj lo būrueir kab ḷōmṇak ko aer. Kōjeraaṃṃan aolep. Ilo etan Jisōs jar im koṃṃool wōt. Amen. Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ikar ba ke, jota rainin ke ejjab āinwōt Jabōt ko ḷọk. Enaaj oktak. Enaaj ṃōkajḷọk iien ad jar bwe enaaj kallōñ men ko jenaaj kōnono kaki ak ejjeḷọk armej. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im lale jet eoon kab ej kōnono ñan kōj kōn juon naan jidikdik jān naan ko an Irooj. Renaaj katakin kōj ilo rainin. Im ikōṇaan bwe koṃwin jouj im kōpeḷḷọk Baibōḷ ko ami ñan bok in 1 Korint 15 jebta. 15 jebta, 11 eoon kab, joḷọk bōd, 10 eoon im 11 eoon. 10 eoon, 10 eoon kab 11. Ilo 1 Korint 15, 10 kab 11 eoon. Im ñe eṃōj ami loe, ekwe kōjwōj naaj kōnono ippān doon. Jen kōnono kiiō, ña ij rijjilōk rainin kōn jouj an Anij. Im jouj in ear letok ñan eō, ear jab jettoḷọk jān. Bwe eḷapḷọk aō jerbal jān aolep rijjilōk ro jet. Ijoke, ejjab ña wōt iar kōṃṃane jerbal in, ak jouj eo an Anij ear jerbal ippa. Innām jekdọọn ñe ña ak er, bwe eñin men eo kōmij aolep kwaḷọke, im eñin men eo kōmij tōmake. Im juon wōt naan jidikdik jeṇe inaaj kōnono kake, jouj, jouj an Anij. Jenaaj jar. Irooj, koṃṃool kōmij itok in roñjake naan in aṃ. Jouj im kōpeḷḷọk lọjilñim, kōpeḷḷọk būruōm, bwe kōmin maroñ kadeḷọñ naan in im bōke. Kōmālōtlōt karijeraṃ im letok jeḷāḷọkjeṇ ilo naan eo aṃ, kwōn kōnono ñan kōm ilo rainin. En jab ña eo ij kōnono, kwe eo kwōj kōnono ilo ña kōn naan eo aṃ. Bwe en eṃṃan an rein ijin roñjake im meḷeḷe kōn naan in aṃ. Bar ña barāinwōt. Koṃṃool wōt. Amen. Eban kanooj ḷap aō kwaḷọk ilo rainin āinwōt aō ba, inaaj bōk wōt jidikdik jet wōt naan. Bōk jidik kuṇaō ilo rainin. Jouj an Anij. Im Paul ej ba ilo eoon ṇe jaar kōnono, ña ij juon rijjilōk ilo rainin. Im ej ba ke ej rijjilōk an Anij. Im jouj in Anij ear letok ñan eō, ear jab jetokjān. Jouj an Anij eḷap an ḷap tokjān ñan kajjojo iaad. Ear make kwaḷọk jouj in an ilo raan in Christmas, ke ear jilkintok Jisōs Kraist bwe en itok im kaalikkar jouj in an Anij eḷap ñan kajjojo iaad. Im jouj in an Anij ear lo kōj ke jaar jakoḷọk ilo ṃwilaḷ in jerọwiwi. Armej raar jab lo Anij, ak Anij ear lo armej. Ilo wāween ta bwe Anij en lo kōj? Ilo jouj in an ilo Kraist Jisōs Nejin. Ear jab reitok kōn mejān Jetōb eo an en lo kōj. Kōnke jaar obrak kōn jerọwiwi. Im jerọwiwi ko ad raar pinej mejān Anij jān an lo kōj. Ak ke Jisōs ear itok kōn jouj in an Anij, ear kōpeḷḷọk mejān Anij. Im Anij ear lo kōj bwe ejako jerọwiwi ko ad ilo jouj an Anij kōn bōtōktōkin Jisōs Kraist Nejin. Eḷaññe ear jab bōtōktōkin Jisōs kōn jouj in an Anij ilo raan in Christmas, jeban kar bar lo Anij, bwe jaar jab lo Anij. Bwe jobrak kōn maroñ im mejād ear pilo. Ak ke Jisōs ear itok kōn jouj eo an Anij, ear bar kōpeḷḷọk mejād bwe jen lo Anij im kwōjarjar eo an. Im ilo Rom 3 jebta, 10 ñan 11 eoon, koṃwin jouj im kōpeḷḷọk ñan Rom. Im jouj naaj kōnono ippān doon ilo 10 kab 11 eoon. Ej ba jouj in an Anij ear lo kōj. Kōnke armej raar jab lo Anij, ak Anij ear lo armej. Im Paul ej ba ilo Rom 3:10 ñan 11. Im jen kōnono kiiō. Āinwōt an jeje ko ba, ejjeḷọk wānōk, ejjeḷọk emeḷeḷe, ejjeḷọk juon ej pukot Anij. Ejjeḷọk juon ej pukot Anij. Armej raar jab pukot Anij. Raar jaje Anij. Ālikin jerọwiwi an ro jibwid im jiṃṃaad ilo jikin kallib Iden, armej raar jaje kajjien Anij. Ak kaṃṃoolol Anij kōn iọkwe eo an eḷap ilo Kraist Jisōs Nejin. Bwe kōn raan eo ilo jouj an Anij, ke ear jilkintok Nejin, Ear kōpeḷḷọk mejed bwe jen maroñ in lo Anij ilo mour ko ad. Im jej lo Anij kiiō im aiboojoj eo an. Im jeḷā bwe ejjeḷọk bar juon jikin mour indeeo. Ak ej ilo Anij kōn jouj eo an. Meñe ear nejin eo eutiej tata im ej itōnbōro, ebar ejjeḷọk eo eaorōkḷọk ippān. Ak kōnke an jouj ear bwe ñan kōj bwe en kōpeḷḷọk mejed im en joḷọk jerọwiwi ko ad bwe Anij en lo kōj im jen lo Anij ilo mour ko ad. Etke jaar jab lo Anij? Kōnke jaar obrak kōn jerọwiwi an ro jibwid im jiṃṃaad. Jen baj ḷōmṇak ṃōk kōn Moses. Ikōṇaan bwe jen ḷōmṇak kōn Moses. Moses ear jab jeḷā Anij ilo mour eo an ṃokta. Ak ke ear pād im lale men in mour ko an Jetro, ḷeo jemān lio ippān, ear lale jip ko an. Im bōk ḷọk ñan turin toḷ Sinai, toḷ eo ekwōjarjar an Anij. Im Anij ear jilkinḷọk enjeḷ eo an ñan ippān Moses ilo juon kijeek, ilo juon wōjke. Im wōjke in ear bwil, ak ear jab bwil jako. Ke Moses ear reiḷọk im lale, ear ba, etke ejjab bwil wōjke eṇ? Ear juon men in kabwilōñlōñ ñan Moses. Im ear etal bwe en lale. Im ke ear etal im jibadekḷọk, ej epaakḷọk wōt Anij ear ba, Moses, kwōn pād wōt ijeṇe, kwōn jab raaktok. Bwe ijeṇe kwōj jutak ie ekwōjarjar. Jān wōjke eo ear bwil, Anij ear lo Moses im kāālōt e bwe en ilān tōl ro nejin Israel jān ineen kōṃakoko an ro nejin Ijipt, ro ri-Ijipt ro. Jān bwiljen aḷkūtaan nana im jerọwiwi, jaar jab maroñ in lo Anij. Jaar jab jeḷā Anij ilo mour ko ad. Jaar pād bajjek im jojoḷāār. Ejjeḷọk ad kōjatdikdik. Jej kaiokḷọk mej indeeo. Ak Anij ear itok kōn jouj eo an im lo kōj ke ejjeḷọk kōjatdikdik ñan mour. Ear jilkintok Jisōs Kraist bwe en ettoto ilo debwāāl eo. Im ijo Anij ear lo kōj ie, ej ilo debwāāl eo an Jisōs. Ke ear ettoto mej im tọọrḷọk bōtōktōkin im kwaḷ jerọwiwi ko ad. Im jerọwiwi ko ad rejako. Im Anij ear itok im lo eok im lo eō. Im ear kāālōt kōjro. Āinwōt an kar kāālōt Moses bwe en tōl ro nejin Israel, ear kāālōt kōjro rainin bwe kōjro en kōṃṃane jerbal in an. Bōktok armej ro rej jañin jeḷā kōn Jisōs ilo mour ko ad. Jej joñan wōn rainin? Ke Anij ear lo kōj. Ijaje Anij ear lo eok ia? Ak ijeḷā ke ijo ear lo kōj wōj aolep bwe en jeorḷọk jerọwiwi ko ad bwe Anij en lo kōj, ej ilo debwāāl eo an Jisōs Kraist. Ak kwaar lo Anij ia? Ña iar lo Anij ijo iar jino leḷọk būruō ke iar ukeḷọk. Ak ijaje kwaar leḷọk, kwaar lo ia Anij? Ke Jisōs ear itok kōn jouj eo an Anij. Im jouj eo an Anij ekabwilōñlōñ im eḷap tokjān. Āinwōt an Paul ba, jouj in ejjab jetokjān, eḷap tokjān. Kōnke ear kāālōt eō ñan jerbal in an. Im eḷap, eba, ña eo eḷap tata aō jerbal. Ijoko ejjab kōn men in ña kab er, ak men eo dein kōnke kōmij tōmak jerbal in kab kōmij kōṃṃane. Ejja āinwōt arro kōṃṃane rainin. Jekdọọn ñe kwōj pād im juon member, jekdọọn ñe ña ij pād im juon rūkaki, ak Anij ear lo kōjro bwe kōjro en kōṃṃane jerbal in an. Im jerbal in kōn jouj in an Anij ejjab ejjeḷọk tokjān. Lale kwaar ba ejjeḷọk tokjān kōnke kwōjjab rūkaki. Lale kwaar ba ejjeḷọk tokjān kōnke kwōjjab tikōn. Lale kwaar ba ejjeḷọk tojaṃ kōnke kwō jab opija. Eḷap tojaṃ kōnke jouj in an Anij epād ilo mour ṇe aṃ. Im Anij ej ḷap tok jān mour in ad kaṇe. Jekiōs ear ejjeḷọk tokjān im ear jaje ta. Juon wōt men ear jeḷā bwe en tōltōl wōt jān armej bwe en kọọrṃwe er. Tōl wōt jān bōk eḷapḷọk jān joñan eṇ ear bōke. Ke ilo iien eo Jisōs ear ñan Jeriko, ear roñ ke juon eṇ eṃṃaan ekanooj kabwilōñlōñ an jerbal. Ej kemourur nañinmej, ej kōjerkakūrur aolep men ko men in bwilōñ ej kōṃṃani. Im Jekiōs ear kōṇaan lukkuun lo Jisōs. Ak ear jab maroñ in loe. Ke ear epaakḷọk ilo jikin eo, Jekiōs ear ettōr im ke ear jab maroñ lo Jisōs bwe ekadu, ear pukot kilen bwe en loe. Im ear tallōñ ilo wōjke eo im reilọk. Im Jisōs ear ilọk im lo Jekiōs raan wōj eo ba, kwōn to laḷtak bwe rainin ña ij pād ilowaan ṃweo. Ijo Jisōs ear lo Jekiōs e, ej raan wōjke eo. Im jān raan wōjke eo, Jekiōs ear oktak bwe Jisōs ear jibadekḷọk ilo ṃweo iṃōn im kwaḷọk ñan e kūr eo bwe en kōṃṃane. Im Jekiōs ear oktak, im Jekiōs ear ba, iar bōk 100 jān ro iar bōk jān er, inaaj leḷọk jilu katten aō bar kōrọọlḷọk, bar kōrọọlḷọk. Kōnke ear lukkuun lo bōd eo an. Bōtaab ej ba kōn jouj in an Anij, ejjab jetokjān ñan eō bwe ijeḷā kōn ṃool eo an Anij. Paul ear jab juon rijjilōk, ej lōta in an. Ear jab juon rijjilōk. Ear ṃanṃan ri Kristian. Kọkkure er, bōk er ñan kalbuuj. Itoitak bōk aolep ri Kristian im kọkkure er. Ak ilo iaḷ an ḷọk ñan Damascus, Jisōs ear lo e ke ej ettōr. Im ijo Paul ekar lo Jisōs ie ej ilo iaḷ eo an ñan Damascus. Im ear ukōt Paul im ear juon rijjilōk eo eḷap an kajoor. Aolepen itoitak ko an Paul eḷap aer ḷap. Elōñ lōta ko ear je. Paul ej ba meñe iar pād ilo bwil ilo raan, piọ ilo boñ, pād ilo lọmato in ṇo ko reḷap, ak ij jibadek mejān kajjik eo eṃool ilo Kraist Jisōs. Rainin, jouj in ejjab jetokjān ñan kōj. Ñe epād ippaṃ, eḷap tokjāṃ. Ñe epād ippa, eḷap tokjā. Armej im laḷ in enaaj ba ej jetokjān. Ak ilo lukkuun ṃool in jerbal eo an Anij kab Anij ñan kōj, ewōr tokjān. Kōnke ṃool eo ak jouj eo an Anij ej pād ilo mour ko ad. Im ña inaaj kōjjeṃḷọk kōn naan in an Paul ñan eklejia in ilo Rom, ejja jebta in wōt. Jān Rom 3 jebta 21 eoon ñan 26 eoon. Im koṃ naaj riiti, ak ña inaaj riiti tok ñan eok. Ijo kwōj pād ie, kwōnaaj riiti, ij baj riiti tok ñan kōj. Im Paul ej ba ilo 21 eoon, innām eṃōj kwaḷọk wāween an Anij kowānōk armej iṃaan mejān. Eṃōj kwaḷọk wāween an Anij kowānōk armej iṃaan mejān. Ededeḷọk wāween eo, jejeḷā ta bwe eṃōj an Anij kwaḷọk. Im men in ejjab wawa ioon kien ñan jidik. Kien Moses im kien ri kanaan ro raar kōnnaan kake. Anij ej kowānōk armej kōn aer tōmak ilo Jisōs Kraist. Jouj an Anij ear pād ilo Jisōs Kraist. Im eñin wāween eo Anij ej lo kōj kake, kōn wānōk eo an, kōn jouj eo an ilo Kraist. Ewōr ad wānōk kōn ad tōmak ilo Jisōs Kraist. Im jabdewōt eo ejjab tōmak ilo Jisōs Kraist, ejjeḷọk an wānōk. Ewōr wōt an jab wānōk pere. Im ilo, jenaaj itok ḷọk im ba Anij ej kōṃṃan men in ñan aolep ro rej tōmak ilo Kraist. Kōnke ejjeḷọk kalijekḷọk ippān Anij. Jabdewōt eo ej tōmak ilo Anij im ilo Jisōs Kraist, ewōr an wānōk. Kwōwānōk. Ewānōk iien ñe tōmak Jisōs Kraist. Unin ad wānōk kōn ad tōmak Jisōs Kraist. Kōnke ear itok kōn jouj eo an Anij bwe jen tōmak e im wānōk ej ṃweied. Armej otemjej raar jerọwiwi im rej pād ettoḷọk jān Anij eo ej Ri-lọmọọr. Ke jaar jerọwiwi, jaar jaje kajjien Anij. Jaar jeḷā ke jaar jab jeḷā ke ewōr ad Anij. Jaar jeḷā wōt ke ejjeḷọk Anij. Ak kōn wānōk, kōn jouj in an Anij, ear kaalikkar ke ewōr ad wānōk ilo lọmọọr eo an Anij ilo Jisōs Kraist Nejin. Bwe ilowaan kilaan Anij wōt, Anij ej letok jouj in ejjeḷọk oṇāān im kowānōk er otemjej iṃaan mejān kōn Kraist Jisōs. Hallelujah. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Bwe aolep otemjej rej wānōk iṃaan mejān Anij kōn jouj in an Anij ñan kōj. Anij ear ajeḷọk Kraist bwe kōn bōtōktōkin en iaḷ in, en iaḷ in jeorḷọk jerọwiwi ko an armej kōn aer tōmak ilo e. Anij ear kōṃṃan men in bwe en kaalikkar an wānōk. Unin an Anij kōṃṃan men in bwe jen tōmak Kraist im wōr wānōk ippān, en kaalikkar ke Anij ewānōk. Ejjeḷọk bar juon āinwōt Anij. Ilo iien ko ṃokta im iien ko remootḷọk, Anij ear jab meanwōd. Im ear jab watōk jerọwiwi ko an armej. Ak kiiō ilo raan kein, ej watōk jerọwiwi ko an armej bwe en kaalikkar an wānōk. Im wāween in Anij ej kwaḷọk bwe wānōk, im bwe en kowānōk jabdewōt eo ej tōmak ilo Jisōs Kraist. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Hallelujah. Kōn jouj an Anij, Anij ej kowānōk kōj. Kōnke jouj eo an Anij, ear itok wānōk eo an Anij ilo jouj eo an Anij. Bwe jabdewōt eo tōmak ilo Jisōs Kraist Nejin Anij, eo ear itok kōn jouj eo an Jemān, im tōmak e, enaaj bar wōr an wānōk. Im ñe ewōr ad wānōk, jej nejin Anij ilo jouj an Anij. Ej ba eṃṃan, ta eo jaar kōṃṃane? Ejjeḷọk. Jaar jerọwiwi, men eo dein. Jaar jab kōṃṃane juon jerbal kileplep bwe jen maroñ erom nejin Anij. Ak kōn iọkwe an Anij im jouj an Anij ilo Nejin eo eaorōk tata, ear jilkintok bwe Anij en lo kōj im jen lo Anij ilo mour ko ad. Jaar jab lo Anij, Anij ear jab lo kōj, ak kōnke jouj in an ilo Kraist, jemaroñ in lo Anij, im Anij emaroñ in lo kōj ke ejej ad jerọwiwi. Hallelujah. Jejeraaṃṃan. Ejjeḷọk juon armej ejeraaṃṃanḷọk ilo mour in. Jekdọọn ri-ṃweiie raṇ rej ba million, billion, trillion, ak rejjab jeraaṃṃan. Baibōḷ ej ba, eḷapḷọk aer jerata. Aolep men kaṇ rej jeraaṃṃan renaaj jako. Ak kwōjeḷā kōn jouj in an Anij epād ippaṃ ilo tōmak Kraist Jisōs, jeraaṃṃan eo aṃ enaaj ñan indeeo. Meñe kwōjjab buñbuñ ilo laḷ in im kaalikkar ke kwō trillion, millionaire, āinwōt Donald Trump im ḷōṃaro. Ak ilo Anij, koṃweiie jān aolep armej otemjej. Kōn jeraaṃṃan ko ilo lañ, kab jidikdik in jeraaṃṃan kein ilo mour in, jej jeraaṃṃan kake. Im ewōr unin bwe Anij en jab letok ñan kōj ri-kajjitōk jeraaṃṃan āinwōt Donald Trump. Kōnke jidikdik wōt men ko jej lo ilo mour in, jet iien jeṃḷọkḷọk Anij. Ak ñe ebaj letok million, million dollar, ejjab jeñak ke Anij eo ear kōjeraaṃṃan kōj. Im ekōṇaan dāpij wōt kōj ilo mour eṃṃan bwe enaaj jepḷaaktok juon raan im bōk kōj ñan aelōñ eo an. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Kūrijṃōj epād iṃaan. Ñe eḷap iien ijaje, āinwōt tikōn ro remaroñ kōṃṃan ad kweilọk kōn ṃōñā eo ad ilo Kūrijṃōj. Ejako tikōn ro jet, tikōn eo ad enañinmej, ikōṇaan bwe jen jar kake. Kiiō tikōn Nako enañinmej. Ear kwaḷọk ke eban pād ilo jar in ad im eban kōṃṃan kweilọk bwe enañinmej. Tikōn rein remaroñ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan ad kweilọk. Tikōn Mike kab tikōn Jason. Ejako tikōn ro rudo. Ejako rūkaki eo. Ñe ro maroñ jouj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan ad kweilọk. E? Wōn? O, ebar nañinmej. E? Wōn ṇe, tikōn ta ṇe? Tikōn Jackie. O, eo tikōn Jida. Epād ke ijin? Ñe emaroñ, eṃōj, ejjab kanooj lo. O, ñe koṃjin maroñ jouj im wōnṃaanḷọk im kōṃṃan kweilọk. Koṃjin jouj, koṃjin jouj im kōṃṃan. Ejjeḷọk bar iien kweilọk. Ñe jejjab kweilọk rainin, im ejjeḷọk pepe ñan ṃōñā, jeban ṃōñā Kūrijṃōj. Jenaaj etal Kūrijṃōj arrọọl bwe jenaaj kwōle. Ak koṃjin jouj im kōṃṃan ad ṃōñā ñan Kūrijṃōj. Ikā ededeik iomijel bwe enaaj wōr ṃōñā ñan Kūrijṃōj. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs, ewōr ṃōñā. Rūtto ro rej ba jepelpel in ke ej ukean. Ejako ruo, a eperrā. Im jabdewōt pepe eo enaaj waḷọk kōn ṃōñā ñan Kūrijṃōj, eñin pepe eo jenaaj ḷoore ñan Kūrijṃōj. Ak Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Rainin en kar wōr ad katak ṃōjin ad kweilọk. Ñe eḷap iien ñan ṃōjin kweilọk, jenaaj katak jidik. Juon line ijo, ruo line ijo, ruo line ṇe. Ebwe ad katak jọteen in jetal ñan. Ñe ejjab, ekwe jetal ñan ṃōn tikōn eṇ im katak. Jabdewōt eo ej jar ilo Anij jouj, āinwōt juon ami rūkaki. Jouj. Jouj im itok im katak al. Juon wōt alen ilo juon iiō. Kōj wōj jej ippān doon im etal ñan Kūrijṃōj. Jej kautiej Jisōs ri lọmọọr ilo raan eṇ an. Āinwōt ad kautiej raan eṇ an ajri raṇ nejid. Āindein jen kautiej raan eṇ an Jisōs Kraist, adwōj ri lọmọọr. Eo eḷap. Ekwe jenaaj kōjeṃḷọk iien in kōn jar an Jisōs. Jen jar. Jemem ej ilañ, en kwōjarjar etaṃ, en itok aṃ aelōñ, ren kōṃanṃan ankilaṃ āinwōt ilañ, barāinwōt ioon laḷ. Rainin letok ñan kōm kijem rainin, jeorḷọk amwōj ṃuri ippaṃ, āinwōt kōm ar jeorḷọk an armej ṃuri ippām. Jab kadeḷọñ kōm ilo kapeel. Lọmọọren kōm jān eo enana, bwe aṃ aelōñ, im kajoor, im aiboojoj indeeo. Amen.